Hei, siwmaina a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma ar gyfer Diwrnod Rhifedd. I ni nôl, mae wythnos arall wedi mynd heibio a ni yma ar gyfer sesiwn arall a fi'n gweithio bod chi wedi mewngofnodi hwb ar Adobe Express ac yn barod i glatio bant gyda'r gweithgareddau sydd dan ni yn barod i chi heddi. Nawr te, mae hanner tymor wythnos nesaf. Cofiwch os ych chi lan yn eisteddfod yr urdd, a chi'n gweld fi'n cerdded yr un lle, cofiwch weid helo, fi'n joio gweld chi mas ar hyd y strydoedd ac mewn ysgolion pan fi'n yn galw mewn i ysgolion hefyd. Mae'n bleser bod mae pobl yn dweud, hei, ysgol digidol, ni'n neud eich sesiynau chi, mae hwnna'n wych. Felly cofiwch weid helo os chi'n gweld fi ar y maes fyddai lan na, bron o bod drwy'r wythnos. A wedyn, ar ôl hanner tymor, wrth gwrs mae ni hanner tymor ola'r flwyddyn ysgol, a chi'n bod beth, rhwng gwyliau hanner tymor a gwyliau'r haf, mae yna 9 sesiwn Arweinwyr Adobe Express wedi cael ei trefnu ar eich cyfer chi'n barod. Felly, athrawon, cyfrestrwch y gyfer y sesiynau hynny. Mae'r dolenni i'w cael yn y mannau arferol o dan y fideo yma, a fe na i roi nhw lan ar y sgrin myslaw hefyd. Nawr, ar gyfer weithgaredd yma heddi, ar gyfer y gweithgareddau yma heddi, mae eisiau bod chi'n mynd i Adobe Express, wrth gwrs, ond hefyd bydd eisiau bod chi yn agor lan y dudalen heriau. A mae dolen i'r dudalen heriau i'w gweld ar waelod eich sgrin chi nawr, yn sgrolio ar hyd y gwaelod, sef bit.ly Express Rhifedd 24. Express Rhifedd 24. Felly bydd eisiau bod hwnna gyda chi ar agor drws nesaf i Express. Nawr te, os mae dyma'r tro cyntaf chi yn ymuno gyda ni i'r sesiwn Arweinwyr Adobe Express, wel mae da ni cwpl o reolau, pyr ych poeni, dyn nhw ddim yn rhai rhy ddifrifol, mae da ni reolau air Arweinwyr Adobe, a dyma nhw fan hyn. Y reol gyntaf, wrth gwrs, yw i oedi os oes angen. Nawr, os dwi'n mynd yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi i wasgu pause, i oedi'r fideo yma, ble bynnag i chi'n gwylio fe, ac yna gwasgu chwarae, i gario ymlaen pan i chi'n barod i wneud, sydd ddim yn rhaid bod chi'n mynd yr un cyflymder a finnau. Hefyd, mae lan i chi athrawon, falle bod chi wedi penderfynu bod chi ond yn mynd i ddilyn un o'r 2 weithgaredd, a mae hwnna'n yn hollol iawn hefyd. Does dim angen bod chi'n cwblhau'r 2 weithgaredd os oes llai o amser gyda chi ac yn y blaen. Nawr, os ych chi yn cwblhau un o'r gweithgareddau, neu'r 2, bydd eich athrawon chi'n derbyn ffurflen i ddweud sawl un ohonoch chi sydd wedi cwblhau gweithgaredd o'r sesiwn, neu'r 2 weithgaredd, a yna bydd Adobe yn danfon gwobrau am ddim i chi gyd yn yr ysgol, ardderchog yn y fe. Ac yn drydydd, os ych chi yn llwyddo i fynd ar sgiliau chi'n dysgu yn y sesiynau Arweinwyr Adobe yma ac yn dysgu nhw i bobl eraill yn eich ysgol chi, felly grŵp o disgyblion neu dosbarth o blant sy'n ifancach na chi, neu hyd yn oed grŵp o athrawon sydd ddim wedi defnyddio Express o'r blaen, wel, mae hwnna'n eich gwneud chi yn Arweinwyr Adobe. A beth mae hwnna'n meddwl? Wel, mae Arweinwyr Adobe yn cael gwobrau arbennig. Gwobrau arbennig i'r Arweinwyr Adobe. Felly cofiwch athrawon i gofnodi pwy sydd wedi cwblhau un o'r heriau a pwy hefyd sydd wedi mynd a dysgu'r sgiliau mae bobl eraill ac sydd yn arweinwyr digidol yn Arweinwyr Adobe. Iawn te. Bant o hwnna, felly agorwch nawr te yr dudalen heriau efo ni. Mae gyda fi yn barod fan hyn, dyma ni. Nawr, fe welwch chi'r cyfeiriad ar y top fan hyn, bit.ly/Express Rhifedd 24. Felly, allwch chi ddefnyddio hwnna i ddod i'r dudalen yma, neu os oes dyfais a chamra gyda chi, allwch chi fod yn anelu camra'r ddyfais at y sgrin nawr ac yn defnyddio'r cod QR. Mae hwnna'n mynd i ddod â chi i'r union fan yma hefyd. Iawn te. Wel, beth ni'n mynd i fod yn neud unwaith i ni'n cyrraedd yna? Wel, gweithgaredd, hwyl iawn gyda ni i ddechrau bant. Ydych chi'n meddwl allech chi gamu trwy darn o bapur A4? Ni gyd yn gweld maint darn o bapur A4. Dylen ni fod wedi cael un yn barod i chi fan hyn. Mae rai ni gyd yn rhy fach. Dyma ni, darn o bapur A4. Ydych chi'n meddwl allech chi gamu trwyddo fe? Sa'n meddwl ni. Fi tipyn yn fwy na darn o bapur A4. Wel, wrth wneud ychydig o rifedd a newid perimeter y darn papur yma, allwn ni gamu trwyddo fe. Dewch i ni gael te yn y weithgaredd gyntaf, creu taflen o gyfarwyddiadau, allwch chi roi rhywun, a felly allwch chi ddilyn y cyfarwyddiadau yma chynnen, a dangos iddyn nhw
sut allwn nhw ddefnyddio sesiwn i dorri darn o bapur A4 mewn modd arbennig sy'n gwneud hi'n bosib i chi gamu reit trwyddo fe. Swn o'n bosib? Sa'n siŵr. Dewch i ni gael gweld. Reit, draw ar y dudalen drws nesaf te. Mae da fi'r tab, yr dudalen heriau fan hyn, a draw ar y tab drws nesaf i fi wedi mewngofnodi i Adobe Express. Iawn, dyma ni. Dwi ar dudalen cartref Adobe Express. Beth cyntaf sy'n eisiau fi wneud, fel yw'n dangos i chi ar ddechrau pob sesiwn yw newid iaith Express i'r Gymraeg. Felly i wneud hynny, dewch i ni gael clicio ar yr avatar lan y cornel top ochr dde fan hyn drws nesau'r gloch. Ac yna i ni'n mynd i glicio ar y gogen settings fan hyn. Mae hwnna'n mynd i agor y ffenest settings i fyny, a fe welwch chi fan hyn y gwimplen sy'n dweud English United States, a'r dewis cyntaf yna ar dop y restr, gan mae Cymraeg yw'r iaith orau yn y byd, mae Cymraeg. Felly cliciwch ar Cymraeg fyna, a mae hwnna nawr wedi newid iaith Express draw i'r Gymraeg. A dyna fe, dwi'n nawr yn defnyddio fe yn Gymraeg. Roet, dewch i ni gael creu yr dyluniad yma te, y cyfarwyddiadau, sut i dorri papur mewn modd arbennig, fel bod ni'n gallu camu reit trwyddo'r darn papur. Roet, i wneud hynny, ni'n mynd i fod yn creu graffig. Felly, dewch i ni gael dewis creu graffig sy'n draw fan hyn. Roet, a dyma'n darn papur ni fan hyn. Roet, dewch i ni gael dechrau gyda darn papur A4. Iawn, ni'n mynd i ddangos darn o bapur A4 fan hyn ar y sgrin. Felly, i wneud hynny, ni'n mynd i fod yn defnyddio'r siapiau. Felly, draw'r ochr chwith, ni'n mynd i glicio'r elfennau, a lan fan hyn wedyn, dwi'n mynd i ddewis y trydydd tab ar draws sy'n dweud siapiau. A dwi'n moyn petrial. Felly, na i glicio fan hyn le mae'n dweud rectangles, a gweld y cyfan, a dyma ni, na i ddechrau gyda'r sgwar yma. Sgwar le mae y fframyn, yr tu allan iddo fe, yr amlinell, yn wahanol liw i'r llenwad. Na i ddewis hwnna, a dyna ni, mae'n i ychwanegu fe i fi. Roet, nawr te. Mae eisiau hwn i edrych yn fwy tebyg i ddarn o bapur A4. Felly, papur A4 ddim yn sgwar, mae'n dyna ni, mae'n hirsgwar, mae'n fe trial, rhywbeth tebyg i na. Iawn, nawr allech chi hyd yn oed ailfeintio'ch petrial i fod yr un maint ar cynfas gwyn yma sydd yn bapur A4, ac yna ailfeintio fe lawr i fod yn llai, a nawr ych chi'n gwybod bod hwnna y maint cywir i ddangos, i ddynodi papur A4. Roet, dyna ni te, dyna fe. Nawr, pan i chi'n moyn wneud hyn, mae eisiau bod chi yn plygu eich papur A4 yn hanner. Dyna'r cam cyntaf. Os ych chi moyn gallu camu trwy ddarn o bapur A4, beth cyntaf sy'n eisiau chi wneud yw i wneud e'n llai wrth blygu fe yn ei hanner. Iawn? Felly, dewch i ni gael te, dyblygu hwn. Ond chi'n bod beth, cyn wneud hynny, dwi'n mynd rhy hoff o'r lliwiau, sef yn y llwyd ar di. Dewch i ni gael dewis lliwiau gwell ar gyfer hwn. Felly, chi'n gweld mod chi liwiau llenwi a lliwiau bordor. Dewch i ni gael defnyddio rai tebyg ar gyfer y cyfan oll fan hyn. Dwi'n mynd i fynd am y llenwad, a mae lan i chi, dewyswch eich hoff liw chi, ond dewyswch rhyw liw eitha ysgafn ar gyfer y llenwad. Dwi'n meddwl am y glas ysgafn yma. Na ni. A wedyn, jyst dewyswch liw arall wedyn ar gyfer yr bordor ar gyfer yr amlinell sy'n mynd i fod yn wrth gyferbyniad bach da gyda hwnna. Felly am y piws, y pink tywyll yma. Rhywbeth fel yna. Iawn. A wedyn, dwi ddim yn gweld hwnna yn glir o gwbl. Felly, dewch i ni gael newid trwch y bordor. Gormod. Dewch i ni gweld. Jyst bod ni'n gallu gweld bod na bordor. Rhywbeth fel yna. Felly, na i fynd lawr hwnna i 10 pixel. Fel yna. Gret. Nawr, dyna'n papur A4 ni. A'r peth cyntaf sy'n eisiau chi wneud os ych chi yn moyn camu trwyddo fe, yw i wneud hyn llai wrth i blygu fe yn ei hanner. Felly, dewch i ni gael dangos bod ni moyn plygu'r papur yma yn ei hanner. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu llinell, dwi'n meddwl, i ddangos ble mae angen i blygu fe. Felly, na i deipio mewn fan hyn line. Line. A llinell arferol fan hyn. Gret. A chi'n gweld, pan ni'n gosod hwnna
ar y papur. Rydych chi zoomo mewn yma. Mae'r llinellau pink yma, dyma ni, yn dangos i fi pan mae hanner ffordd ar draws, dyna fe, hanner ffordd ar draws y patrial, hanner ffordd i fyny fe. Felly dyna ni, dwi'n gwybod nawr bod yr linell yna hanner ffordd. Dewch ni gael newid yna i fod yn linell ddotiog, neu'n linell doredig. Felly na i fynd am, dyna ni, hwnna, dangos bod eisiau fi blygu'r papur. Nawr te, dewch i ni gael falle helpu hwnna eto gan ddefnyddio eicon o saith, arrow. Eto, yn dangos bod eisiau ni blygu y papur yma i fyny. Right, falle bydde hwn yn gweithio neis, yr un yma. Dyna ni. Mae lliw yna, union yr un lliw a llenwad y papur, felly ni'n newid hwnna. Beth am falle fersiwn mwy tywyll o'r un lliw? Felly dyma'r lliw nes i ddewis, felly falle na i fynd am un o'r rhain fan hyn, hwnna falle. Ie, hyfryd. Rhaid, mae hwnna'n i le. Nawr te, dewch i ni gael cylch droi dyna ni. Mae hwnna'n dangos nawr bod angen i ni blygu'r papur yna yn hanner ar hyd y linell ganolog na. Gret. Nawr, dewch i ni gael dangos te, drws nesa, y papur wedi i blygu yn hanner. Iawn? Felly be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i ddyblygu'r siap yma. Felly dwi'n clicio ar y patrial, a dwi'n mynd i ddewis yr botwm dyblygu, dyna fe. Dwi'n mynd i osod reit drws nesaf fan hyn. Dyna ni, fel yna. A i ddangos bod wedi plygu, beth am i ni i docio, felly cydio yn y linell, yn yr ddolen hir yma fan hyn ar y gwaelod, a tocio hwnna, dyna ni, hyd at y linell doredig draw fan hyn. Mae'n edrych fel hanner y papur. Ond, mae hwnna jyst yn edrych fel bod wedi torri fe'n i hanner, yn dweud. Fel allwn ni ddangos bod fi wedi plygu'r papur. Wel, beth am i ni ychwanegu siap arall, geometraidd, sy'n mynd i ddangos hwnna. Dych chi'n mynd nôl i'r siapiau, a cael gwared ar y chwiliad am arrow. A dyma ni, na i fynd i'r siapiau geometraidd fan hyn. A dwi yn mynd i ddefnyddio hwn, dyma ni, mewn â fe. A chi'n gweld, mae'n defnyddio'r un lliwiau. Felly, sdim eisiau fi mewn a dewis y lliwiau eto. A nawr, os na i leino hwnna lan, allai ailfeintio, rhywbeth fel yna. A beth ni'n trial wneud fan hyn yw, wneud fe edrych dyna ni, fel, chi'n gweld mae'n edrych nawr fel un darn o bapur wedi plygu i'r hanner. Just doi siap gwahanol yw nhw, ond dwi wedi ailfeintio nhw, fel bod nhw'n edrych fel un darn o bapur wedi plygu. Nawr, dwi'n meddwl bod y bordor yna fwy trwchus na y siap arall. Dych chi'n gweld, ydy, mae'n 16, felly dwi'n mynd i newid yna fod yn 10, yr un peth dyna ni. A nawr, ni'n chi gweld, ni wedi creu cyfarwyddiadau ar gyfer plygu y papur yn ei hanner. A falle, chi'n meddwl beth, allan ni ddyblygu'r linell doredig yma hefyd. Allan ni ddod draw a hwnna a'i osod e. A hwnna'n mynd i helpu ni ddangos mae'r un darn papur yw e, sydd wedi cael ei blygu i fyny. Iawn? Allan ni hyd yn oed ddyblygu'r saith yma. Iawn? Dewis y saith a dyblygu. A dyna ni. A mae nawr yn edrych fel yr un darn papur yn dweud. Right. Nesa te, dewch i ni gael zoomo mewn ar hwn. Iawn, dewch i ni gael zoomo mewn ar hwn a dangos y patrymau sydd eisiau dorri yn y darn papur A4 wedi blygu'n hanner mwyn i chi allu camu reit trwyddo fe. Right, dewch i ni gael dyblygu'r patrial sy'n y cefn gynta, dyblygu. Gret. Lawr o fe. Right, nawr gyda'r un yma, dwi yn mynd i ailfeintio fe, to. Na ni, rhywbeth fel yna, yn gret. Canoli fe. Iawn. A dwi'n meddwl
eto mod i eisiau i'r amlinell yma'r border yma fod yn 10 pixel. Ie, dyna ni. Dwi'n meddwl bod hwnna'n fwy trwchus achos bod ni wedi zoom mewn. Right, nawr, beth sy'n eisiau ni wneud nawr yw dangos yr patrwm torri arbennig sydd angen arnoch chi ar gyfer gwneud hwn. Right, nawr, beth ni'n mynd i wneud yw, mae eisiau ni dorri ein papur. Mae eisiau ni gael llinellau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 llinell. Iawn, mae angen 9 llinell arno ni. Felly mae hwnna'n ddigon rwydd, achos beth sy'n eisiau ni yw 1 llinell reit yn y canol, a wedyn 4 bob ochr yn y fe. Iawn, felly dych chi'n gael trial wneud hwn mor gytbwys a phosib. Iawn, ni moyn bod yn hafal y ddwy ochr. Right, dych chi'n gael dyblygu'r linell yma to te. Iawn, mae'r linell ddotiog yma da fi. Felly na i ddyblygu hwnna. Chi'n meddwl beth gyda'r linell ddotiog yma? Dwi'n mynd i roi fe lawr ar y gwaelod yma fan hyn i ddangos bod fi wedi plygu'r papur yn ei hanner eto. Meddwl bod hwnna'n helpu ni. Eisiau bod i fyny chydig. Dyna ni. Mae'n helpu ddangos mae'r un darn papur. A chi'n meddwl beth, ar gyfer y dangos yr ochr tu cefn, mae yna dric bach i hwnna, neu ddangos hwnna i chi wedyn ar. Iawn? Wneud hwnna olaf, dwi'n meddwl. Right, dewch i ni gael dyblygu'r linell ma to. Dyblygu, iawn. Nawr, mae eisiau hwn fod yn linell soled tro ma. A dwi'n mynd i fynd chydig yn fwy trwchus hefyd. Felly, na i fynd â hwn lan i fod yn 10. Dyna ni. Right, nawr, dwi'n mynd i lusgo'r linell fel bod hi'n un sy'n mynd o'r top i'r gwaelod fel hyn. A mae eisiau i'r linell gyntaf yma i ddod reit i ganol y siap. Fel yna. Iawn. Right, nawr te. Mae eisiau 4 llinell yna i nawr ochr yma a 4 ochr yma. Felly, be na i wneud yw dyblygu. Iawn, dyma ni. Fel hyn. A mae eisiau bod ni'n rhannu dyna ni. A chi'n mynd i gorfod. Bydd rhaid i chi wedyn ni. Dyna ni. Chi'n gweld, mae'r llinellau pinc na yn mynd i'ch helpu chi i gael mor hafal a phosib. Gret. 1, 2, 3, 4. Sy'n mwy yna i. 1, 2, 3, 4, 5. Os 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eisiau fi gael un bach to. 1, 2, 3. Dyma ni. Right. Sorry, dim ond 3 nes i ychwanegu, mae eisiau chi gael 4. Right, dyma ni. Right, a nawr. A chi'n gweld nawr, beth dwi'n neud yw, dwi'n ceisio, na fe, trio cael nhw mor hafal a phosib. Chi'n gweld y llinellau pinc na yn helpu i. Dylech chi fod yn gallu gweld hefyd os oes bwlch chydig yn fwy. Sdim rai bod nhw'n berffaith, iawn? Sdim angen bod nhw'n hollol berffaith. Just bod chi'n trial cael nhw mor hafal a phosib. Right, na mae hwnna wedi wneud. Nawr, allai ni just ychwanegu nhw, dyblygu bob tro to, ond allai chi ddewis rai ni gyd a dyblygu'r cyfan y gilydd, ond dwi'n mynd i just... Dyma ni. Nawr, beth myndwch chi yw eithen rhwyddach, eithen haws. Achos chi'n gweld, mae'n dechrau dysgu y bylchau dwi eisiau, na ni, rhwng y llinellau. Iawn. Right, na ren. Dwi'n chi cyfru rai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gret. Right, dwi wedi rannu fe i 9. Iawn te. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw, dwi'n mynd i ychwanegu llinell arall. Dyblygu hwn. A mae'r linell yma yn mynd i fynd ar draws y gwaelod yn llorweddol. Felly llorweddol. A ni'n mynd i ddechrau, dyma ni, yr un fath o drwch eto, a dod ar draws fel yna. Chi'n gweld? Felly dwi ddim yn mynd yr holl ffordd i ymyl y papur, i
ddwy ochr o papur. Dwi just yn dod i'r linell gyntaf a'r linell olaf, fel hyn, a cysylltu nhw gyda'r linell newydd yma ar draws. Nawr bod ni wedi gwneud hynny, mae'r llinellau yma angen tocio i fyny. Iawn, tocio rhaid i fyny fel hyn. Gret. A mae hwn i gyd yn bwysig, os chi'n meddwl, beth i ni'n neud? Beth i ni'n neud o'r llinellau yma i gyd? Wel, hwn yw'r hyd a'r lledrith sy'n mynd i adael i ni allu camu trwy ddarn o bapur a pedwar. Right, nawr te, ni bron ar ben. Beth sy'n eisiau gwneud nesaf yw, mae angen nawr te i bob am yna i'r llinell, dechrau gyda'r un gyntaf, fan hyn. Mae eisiau i ni i leihau'r taldra. Iawn, ti ar un maint a beth i ni wedi roi'r linell yma, i ni'n dod mewn â fe fyna. Felly pob am yna i lun. Iawn, felly gadael hwn, a ni'n mynd i wneud yr un peth fan hyn. Na fe, chi'n gweld? Gadael un, lleihau. Gadael un, lleihau. Chi'n gweld y llinellau pinc? Gadael un, lleihau. Gret, a mae'r llinellau pinc na'n yn helpu ni tôn, di nhw. Iawn. A wedyn, i ni'n mynd i wneud yr un peth gyda rhaid i ni ddim wedi lleihau. Felly, nes i leihau hwn yn gyntaf, fan hyn. Wel, nawr, i fi'n mynd i leihau'r un nesaf, yr un maint, wpadays, zoom o'r ffordd anghywir, ar y gwaelod, i fyny tuag gymaint yna. Chi'n gweld? O'n i wedi lleihau hwn ar y top, a nawr dwi wedi mynd i'r ail un fi'n lleihau fan hyn. A nawr ni'n neud un peth, am yna. Gadael hwnna, yr un nesa, tocio i fyny. Gadael hwnna, yr un nesa, tocio i fyny. Gadael hwnna, yr un olaf te, tocio i fyny. Iawn. A dyna ni, dyna'n siap ni. Iawn. A dylech chi nawr fod, bron o bod, mae fel drysfa, mae fel mez. Dylech chi wedi dechrau fan hyn, a bod chi'n gallu mynd yr holl ffordd a dilyn y ddrysfa o amgylch y llinellau, yr holl ffordd i'r diwedd fan hyn. Iawn. Os nag chi yn gallu gwneud na, eisiau chi edrych eto ar eich llinellau a gwneud yn siŵr bod chi wedi lleihau y rai cywir. A wedyn dylai fod y baryn yma ar y gwaelod ar ben ei hunan. Roet, nawr te. Mae eisiau ni nawr i newid lliwiau rai o'r ein, achos mae yna drefn. Iawn, mae rai ni'n goffo torri'n gyntaf, a wedyn rai eraill i ni'n torri ar ôl hynny. Roet, felly, dwi'n mynd i ddewis un cyntaf o'r ochr chwith, a dwi'n mynd i newid hwnna i fod yn liw glas llachar. Nawr, llwch chi ddewis pwy bynnag liw chi moyn. Dwi'n mynd i ddewis y glas a las a am hwn felly. Ie, dyna ni. Dwi'n dewis y glas llachar yma. Roet, a nawr dwi'n mynd i wneud yr un peth gyda yr un olaf ar yr ochr dde. Mae hwn yn mynd i fod yn las llachar hefyd. Yr un lliw. Iawn. Ac yr un olaf sy'n mynd i fod yn y glas llachar yma yw'r un lletro sy'n mynd ar draws fan hyn. Yr un llorweddol sy'n mynd ar draws. Dwi'n mynd i ddewis hwnna, mwy o liwiau. Dyna ni, gret. Nawr, y gweddill ohonyn nhw, mae eisiau nhw fod yn liw arall. Nawr, allech chi adael nhw yn y lliw coch yma, ond gan mai hwnna yw lliw'r amlinell y papur, dwi yn mynd i newid nhw i rhywbeth arall. Iawn? Felly, tric bach ar gyfer hwn, na glicio arno yr un cyntaf, dala shift lawr ar y bysellfwrdd, a clicio ar bob un llinell ar y dro. Na ni. A dwi wedi dewis pob un o'r llinellau yna nawr, a dwi'n mynd i newid nhw gyd i fod yn liw arall. Felly, beth am rhywbeth fel gwyrdd yn effeithiol. Dwi'n mynd i fynd am un llachar neis. Hwna felly. Hwn. Greit, dyna ni. Iawn. Nawr te. Mae eisiau ni i roi chydig bach o destun nawr yn helpu y pobl sy'n mynd i fod yn dilyn y cyfarwyddiadau yma. Iawn. Fi'n credu bod eisiau eicon
sisiwr nhw'n i ddangos bod eisiau torri. Felly, dewch i ni gael mynd i'r elfennau, i eiconau, a dwi'n chwilio fan hyn am scissors. Gret, dyna ni. A dwi'n chwilio am eicon soled da ar gyfer y sisiwr, felly rhywbeth fel hyn. Gwych. Reit, nawr te, dwi'n mynd i ddefnyddio ar gyfer yr sisiwr yma. Beth am ddefnyddio'r un lliw glas a nes i ddefnyddio ar gyfer y seithau yma lan fan hyn. Fel bod ni'n cadw ein dewisiadau ni o liwiau yn gyson. Iawn, dwi'n mynd i osod hwnna fyna. Dewis yr un lliw glas na. Sef, pyn un oedd e? Hwn oedd e, dwi'n meddwl. Ia, na fe, gret. Iawn, mae hwnna'n dangos nawr bod eisiau fi dorri y papur. Ond mae eisiau fi esbonio bod eisiau torri, yn gyntaf mae eisiau torri'r linell las yna. Wedyn mae eisiau torri'r linell las yma. Wedyn mae eisiau torri reit ar draws y linell las yma. Felly mae'r darn yma o bapur yn mynd i ddod i ffwrdd yn gyfan gwbl yn gwe. Darn gwaelod yma. Ar ôl neu na wedyn bydd eisiau bod chi'n torri ar hyd pob un o'r llinellau gwyrdd yma gan ofalu bod chi ddim yn mynd rhy bell. Ar ôl chi'n neud na, dylech chi fod yn gallu agor eich papur nôl lan, a dylech chi fod yn gallu camu reit drwyddo fe. Right, dwi ddim yn edrych fel bod y papur yma wedi plygu'n hanner, ydw e? Felly mae eisiau ni wneud rhywbeth amdano hwnna. Dewch i ni gael neud tric bach fan hyn. Dewch i ni ddyblygu y trial cynta ni. Dyblygu. Gret. A mae'n mynd i fod tu ôl, ydw e? Mae tu ôl fan hyn. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nawr gyda hwn yw, yn syml iawn, mae ailfeitio fe i fod yn denau fan hyn. Mae eisiau bod e bron yr un maint a'r papur, ond ddim cweit. Iawn? Bron yr un maint, ddim cweit. A wedyn dwi'n mynd i gylch droi. Hwna chydig. Dwi'n mynd i symud e tu ôl fel yna. Na fe? O'r symud yna. Iawn? Allech chi, os ych chi moyn bod yn posh, i ddod lawr ar anrhyloiwedd ychydig bach ar y siap na, ar y patrio na. Dyna chi'n gweld mae'n edrych fel bod e yn y pellter yna, tu ôl yr hanner sy'n fan hyn. A mae hwnna nawr yn edrych fel darn o bapur wedi plygu yn hanner yn dweud, hytrach na just un darn wedi cael ei dorri ar draws. Right, nawr te, mi eisiau i ni i esbonio hwn yn well, achos ar hyn o bryd mae'r cyfarwyddiadau gyda ni, ond dyw e ddim mewn gwirionedd yn esbonio beth sy'n angen gwneud, a hefyd mae eisiau ni felly i rhifo'r camau, fel bod pobl yn dilyn y camau yn y drefn gywir. Right, felly dewch i ni gael ychwanegu testyn. Rhoi testyn i fewn, a dewis ychwanegwch eich testyn fan hyn. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn. Yn gyntaf, wel beth yw hwn yw, wel darn o bapur A4. Felly papur A4 yw hwn. Gen i'r ffont yma i fod yn yr un lliw a'r amlinell dwi'n dewis ar gyfer y papur. Felly dwi'n mynd i ddewis lliw llenwi ar gyfer y testyn yma, a dwi'n mynd i ddewis yr un lliw na. Gret. Nawr te, dewch i ni gael edrych am ffont addas. Iawn, rhywbeth sydd yn mynd i fod yn glir o ddarllen, dyn ni'n mynd i dwlu ar y ffont sniglet yma ar y foment, dwi'n defnyddio fe ar bron bob popeth. Dyna ni, allai osod yna nawr, dyma fe fan hyn, le mae'n dweud papur A4, hyfryd. A nawr, dewch ni gael dyblygu hwnna. Dewch ni gael dyblygu hwnna, na fe. A beth sy'n angen neud i'r papur A4? Mae eisiau plygu fan hanner fel bod yr ochrau byr yn cwrdd. Iawn? Felly, rhoi fan hyn, teipio fan hyn, plygu'n hanner, coma, fel bod yr ochrau byr yn cwrdd. Fel bod yr ochrau byr yn cwrdd. Iawn. Rwy'n llai ddefnyddio'r ddolen ochr yma i newid maint y bocs, gwthio'r testyn i linellau wahanol, dyna ni, fel bod e'n ffitio'n daclus fyna nawr o dan y papur sydd wedi plygu, drws nesau i'r saith sy'n dangos e'n plygu. Gret, mae hwnna'n edrych yn hyfryd, hapus iawn gyda arddull hwn i ddiwyg siwr mae'n disgwyl. Gwych. Right, dwi'n mynd i ddyblygu hwn nawr. Lawr o fe i fan hyn.
Iawn, beth yw'r drefn torri te? Wel, mae eisiau torri'r llinellau. Dy fi, dibynnu ar y lliwiau chi wedi dewis ar gyfer eich llinellau, ond mae angen I fi dorri'r llinellau glas yn gyntaf, yna torri ar hyd y llinellau gwyrdd. Iawn, felly na I newid y testyn yma nawr te I ddweud torri'r llinellau glas yn gyntaf. Torri'r llinellau glas yn gyntaf. Llinell nesaf, yna torri ar hyd y llinellau gwyrdd. Yna torri ar hyd y llinellau gwyrdd. Iawn, gred. Ni'n gael newid. Ie, gred. Chi'n sylwi, gyda'r blychau testyn yma, dwi braidd byth yn defnyddio yr dolenni cornel, achos mae rhain am ni newid maint y ffont, a dwi'n moyn bod y maint ffont yma, a hwn yr un peth. Felly, mwyn newid siap y bocs, dwi just yn defnyddio y rhain, y dolenni ochr, achos mae rhain yn gwthio'r testyn I linellau gwahanol, ond dwi ddim yn newid maint y ffont. Gret, mae hwnna wedi wneud, na gynoli hwnna fel yna de. Iawn. Wel, beth sy'n eisiau gwneud nesaf, wel, mi eisiau sbonio wedyn beth sy'n angen gwneud reit ar diwedd yn y ar ôl gwneud hynny. Hyd o'ch chi'n cael dyblygu'r testau unwaith. Eto, beth yw'n cyfarwyddiadau ola ni? Beth sy'n eisiau rhywun wneud ar ôl nhw'n wneud na? Wel, mae eisiau bod nhw'n torri'n ofalus iawn. Am ddwy reswm, mae eisiau bod chi'n ddiogel iawn gyda sesiwn wrth gwrs, felly mae eisiau bod yn ofalus, ond hefyd, mae angen wneud siŵr bod ni ddim yn torri ymhellach na'r llinellau yma. Ia, mae eisiau bod chi yn cadw at hyd y llinellau. Felly, torrwch yn ofalus iawn. Eisiau dweud hwnna gyntaf. Torrwch yn ofalus iawn. O, dwi'n teipio wael yma heddi. Ofalus iawn. Na ni. Yna byddwch yn gallu camu drwy'r darn papur. Camu drwy'r darn papur. Bydd angen agor e lan yn ofalus a byddwch chi'n camu reit trwyddo fe. Wel, pam te? Sut mae hwnna'n bosib? Wel, dewch i ni gael esbonio'r rhifedd sydd tu ôl I hwn. Mae hyn yn gweithio. Pam bod hynny'n gweithio te? Beth I ni wedi wneud? Wel, oherwydd mae'r torri yn newid rhywbeth. Beth mae'n newid? Mae'r torri yn newid, beth yw'r gair pwysig? Perimeter. Yr hyd allanol y darn papur. Yn newid perimeter y papur. Yn rhoi'r gair pwysig na mewn prif lythrennau. Right. A to, dwi'n newid maint y blwch testyn yma. Iawn, nawr te mae eisiau ni gael, mae eisiau ni rifo'r camau. Iawn, mae eisiau ni rifo'r camau yma. Ni bron iawn ar ben, bydd eisiau teitl bachog ar y top, ond ni bron iawn ar ben. Rhaid, dewch i ni gael dyblygu unwaith to un o'n blychau testyn ni. O, na fe te, remote te, iawn. A dwi'n syml iawn yn mynd I newid hwn I ddweud 1, fel na. Iawn, just y rhif 1. Nawr, dewch i ni gael ychwanegu siap I hwn. Mae'n cilch yn gefndir iddo fe. Felly, mae rhif 1 dy fi fyna, a dwi yn mynd I nawr glicio ar siap. Fan hyn. A dwi eisiau cilch, a dyma'r cilch fan hyn. Gret. A nawr allai ailfeintio hwnna chydig fel na hyfryd. Nawr, bydden ni'n licio i'r cilch I fod yn y coch yma, a bod yr rhif I hynna'n yn wyn. Felly, dewch I ni gael yn gyntaf, Felly, yn gyntaf, dewch I ni gael newid, dewch I ni gael cyfnewid y lliwiau, iawn? Fel bod yr siap yn troi'r lliw yma, a bod y testyn yn troi'r melyn yma, fel na. Gred. A nawr na gyd sy'n rhaid fi wneud yw newid lliw'r testyn I fod yn wyn. Gred. Nawr, falle bod I chi wedi dewis ffont sydd â math trwm, heavy neu ultra neu bold neu rhywbeth fel yna. Does dim dy fi. Byddwn ni'n hoffi bod y rhif 1 na'n fwy trwchus. Felly, chi yn gallu hacio hwnna tyma bach wrth ychwanegu amlinell yn yr un lliw ar llenwad.
Cyn i wneud hynny nawr, iawn, dod mewn a amlinell. Chi'n gweld? Ar hyn o bryd, mae'r amlinell na'n un llwyd, ond os na i newid yr amlinell na i fod yr un lliw a'r llenwad, chi'n gweld, mae e jyst yn creu fersiwn mwy trwchus o'r ffont. Bach o hack i chi. Iawn, os nagos fersiwn bold, trwm, neu ultra, neu black, neu rhywbeth fel yna i gael, rhowch amlinell yr un lliw a'r llenwad, mae'n neud e'n bold i chi. Right, dwi'n mynd i ddyblygu hwnna na dde. Cam 1 fan hyn. Cam 2 fan hyn. 2. A wedyn dyblygu hwnna. Lawr o fe. A chi'n gweld y llinellau pinc na yn helpu to. Lawr y gwaelod. 3. Gret. Na, mae eisiau 1 ddod lan i'r top, achos hwn yw cam 1. A to fi'n cymryd yn amser wneud yn siŵr bod popeth wedi leino lan yn daclus da fi. Dyna ni. Hyfryd. Gret. Right, wel dyna'r cyfarwyddiadau di'n gwneud. Mae hwn chydig bach yn agos, sori. Mae'n chydig bach yn agos i'r rhif 3 na i fi. Felly dwi'n mynd i, dyna ni, just newid maint y blwch testyn ychydig. A chi'n gwybod beth, dwi'n mynd i newid lliw y testyn yma i gyd-fynd gyda lliw y llunellau fan hyn. Felly, torri'r llunellau glas, wel dewch i fi gael newid hwnna de, i'r lliw glas. A wedyn yna torri ar hyd y llunellau gwyrdd, wel dewch i ni gael dewis y lliw gwyrdd. Ie, dwi'n hoffi hwnna. Mae hwnna'n helpu'r darllenwr hyd yn oed fwy nag i wybod pa drefn sydd angen gwneud beth. Reit, mae eisiau teitl yno ni. A beth i ni moyn? Wel, y teitl yw geometreg anhygoel. Felly dwi'n mynd i ddyblygu un o'r blachau testyn eto. Dyblygu. Iawn, dyma fe. A dwi'n mynd i ddewis y testyn i gyd, a dwi'n mynd i deipio geometreg anhygoel. A beth am ddefnyddio yr cynllun testyn dynamig ar gyfer hwn? Dyna fe. Gret. Iawn. Rhoi fe fan hyn. Dwi'n meddwl bod fi eisiau'r bwlch llunellau fod yn llai, fel bod yr gair anhygoel yn agosach i'r geometreg. Lle chi nhw gael nhw'n cyffwrdd, mae hwnna'n gallu edrych yn cool weithiau. Na, dwi'n mynd i gael ychydig bach o fwlch fel yna. Ie. A to, byddwn ni'n hoffi bod hwn yn fwy trwchus. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r un tric na, dwi'n mynd i gynyddu'r trwch amlinell. Fel yna. A wedyn newid lliw yr amlinell i fod union yr un lliw ar testyn. Dwi'n gweld wedi creu fersiwn, a nawr mae eisiau fi i gael mwy o fwlch eto, nag ysef. Fel yna. Mae wedi creu fersiwn mwy trwchus o'r ffont. Hwna'n tric bach dwi'n defnyddio drwy'r amser. Right. Na te, wel, mae hwn fel hyd yn dweud, mae fel tric hyd y lledrith. Felly beth am i ni chwilio am rhywbeth fel ffon hyd neu het consiriwr, rhywbeth fel yna. Ewn ni mewn i'r elfennau, mewn i'r eiconau, a dwi'n mynd i chwilio am magic. Be gai? O, mae'r ffon hyd na'n gret, ffon hyd yma'n gret. Dwi'n hoffi'r het y consiriwr fyna. Dwi'n hoffi'r het consiriwr yma hefyd. Llwyth o ddewis. O, hwnna. Licio hwnna. Ffon hyd. Lle chi gael dewin neu rach. Dwi'n mynd i fynd am yr het consiriwr yma, dwi'n meddwl. Dwi'n hoffi hwnna. Mewn o fe, gred. A chi'n gweld, mae wedi dewis un o'r lliwiau sydd ar y dyluniad. A mae hwnna, dwi'n hoffi hwnna. Dwi'n hoffi bod wedi dewis yr un glas sydd â fi ar y papur. Sy'n mynd beth o amgylch. Felly yna i gael rhain yn gorgyffwrdd ychydig, ond chi'n bod beth, y testyn dwi'n moyn yn y blaen dim yr het. Felly dewch i ni gael llusgo'r testyn yn y stac heinau reit lan i'r top. Ie, dwi'n hoffi hwnna. Nawr, sy'n rhaid i chi wneud e, lle chi gael nhw ddim yn cyffwrdd. Chi'n bod beth, nawr bod fi wedi symud e, mae'n edrych yn well bod nhw ddim yn cyffwrdd, dwi'n meddwl. Nawr, drws nesau hwnna, dwi'n meddwl bod eisiau i chi i roi'ch her chi rhywun. Mae eisiau chi ofyn y cwestiwn. Ac i digamu trwy ddarn o bapur A4, mae eisiau chi ofyn y cwestiwn. Felly beth am i ni ddyblygu'n testyn to, a gofyn y cwestiwn lan fan hyn. Felly dewch i ni gael gweud, cwestiwn. Allu di gamu trwy ddarn
o bapur A4. As byddech chi'n gofyn na rhywun, na, amhosib. Amhosib. Wel, nawr chi'n gwybod bod e ddim yn amhosib. Bod e'n bosib iawn, yn dwi. Iawn, a dewch i ni gael felly roi siap tu ôl i'r cwestiwn. Felly to, lle chi ddewis un o'r rhain, chi mynd i dangos mwy. Dwi'n meddwl un ohonyn nhw'n edrych fel swigen siarad. Yn se os, chi weld fan hyn? Mae hwnna'n edrych fel swigen siarad. A mae hwnna'n edrych fel swigen siarad. Ie, dwi'n hoffi'r un na, dwi'n meddwl. Ond le hoffi'r baneri ma hefyd, mae'r rhain yn cool. Hoffi hwnna. Felly, byddai'r sawl un o'r siapau yma yn gweithio'n dda ar gyfer y cwestiwn. Felly, na i fynd am y swigen siarad, sgwar yma. Nawr, chi'n meddwl beth, dyn ni ddim wedi defnyddio y melyn yma o gwbl, ond dwi'n eitha licio fe ar gyfer y cwestiwn. Mae e'n tynnu sylw yn dweud at y cwestiwn. Felly dwi'n mynd i gadw hwnna fyna, a wedyn cadw'r testyn yma yn yr un lliw. Nawr, allan ni ddod ar amlinell, ond y beth yw, mae'n mynd i ychwanegu'r amlinell yna i'r cyfan oll. Felly, na i ddim wneud na. Iawn, ond allech chi newid lliw y gair cwestiwn i liw arall. Felly, allan ni fynd â hwnna felly yn dywyllach to. Fel yna. Ia? Allech chi wneud rhywbeth fel yna os chi eisiau. Neu hyd yn oed defnyddio un o'r lliwiau glas yma i ni defnyddio'n barod. Hwnna'n neu fwy o synnwyr felly. Ail ddefnyddio lliw sydd yn ei barod. Ie, hoffi hwnna. Iawn, a dyna ni. Dyna ein cyfarwyddiadau ni ar sut i dorri darn o bapur A4 fel eich bod chi'n gallu camu reit trwyddo fe. Nawr, dewch i ni gael arbed hwn. Cyfarwyddiadau rhifedd. Cyfarwyddiadau rhifedd. Gret. Hwna di arbed. Oedd e wedi arbed beth bynnag, ond nawr ni wedi enwi fe. Nawr, os chi'n moyn argraffu hwn, bydde eisiau bod chi'n llwytho fel awr fel PDF. Iawn, llwytho i lawr, dewis PDF. Neu os chi'n mynd i fod yn storio fe'n digidol yn eich ffeiliau neu G-Drive neu rhywbeth fel yna, bydden ni'n lawrlwytho fe fel PNG. Iawn. Neu os ych chi'n moyn rannu dolau fel bod pobl yn gallu clicio a dod i weld eich cyfarwyddiadau chi, yna fyddech chi'n gallu rhannu hwn a cyhoeddi fe i'r we. Dewis rannu a cyhoeddi i'r we, cyhoeddi dolen a gewch chi ddolen allwch chi wedyn rhannu a gall pobl ddod fan hyn a gweld eich cyfarwyddiadau gwych chi ar sut i dorri darn o bapur A4 fel bod unrhyw un yn gallu camu reit trwyddo fe. Right, iawn. Wel, ni yn barod i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd. Sda ni, ar gyfer hwnna, bydd eisiau bod chi'n mynd i'r dudalen heriau. Cofiwch bod y dudalen heriau efo'r cyfeiriad yn sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin fan hyn nawr. Hefyd, athrawon, cofiwch, os ych chi moyn dod i'r wers nesaf, mae eisiau i chi athrawon i gofrestru ar gyfer y sesiwn. Allwch chi gyfrestru ar gyfer y sesiwn wrth fynd i arweinwyr.express.cymru. Nawr, blantos, dych chi ddim fod yn neud na, dim ond athrawon sy'n fod cyfrestru os gwelwch yn dda. Felly, ewch chi gael gweld beth sy'n gael, fel ddwedais i mae yna 9 sesiwn gyda ni wedi trefnu'n barod rhwng hanner tymor Silgwyn a gwyliau'r haf. Felly, llwyth o weithgareddau hwyl i'w wneud ar Express. Hefyd, athrawon i ni yn rhedeg hyfforddiant i staff. Felly, os licech chi staff, felly athrawon neu unrhyw staff yn eich ysgol chi, i gael hyfforddiant, rad ac am ddim, i ni'n rhedeg sesiynau rhithiol ar ôl ysgol, allwch chi gyfrestru am rheina wrth fynd i es.express.cymru. Iawn te. A os ych chi'n tynnu'n rhyw luniau o'ch dosbarth chi wrthi yn gweithio, bydde fe'n gret pe basech chi yn gallu tagio fi mewn hefyd. Os ych chi'n postio unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol o'ch dosbarth chi yn dilyn gweithgareddau Adobe Express, bydde fe'n gret bod chi yn tagio fi mewn yna. Felly, allwch chi tagio fi gyda Meredudd Jones, neu felly Ysgol digidol, ond hefyd, os ych chi yn gwneud unrhyw Adobe, bydde fe'n gret bod chi'n tagio Adobe for Edu, fel bod tîm cyfan Adobe yn gweld y gwaith gwych i ni wneud fan hyn yng Nghymru yn y Gymraeg. Right, un beth arall sy'n eisiau fi ofyn. Gai fod yn gai fod yn cheeky os gwelwch yn dda, a gai ofyn ffafr enw enfawr i chi. Os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube, bydde fe'n helpu fi yn enfawr, helpu fi'n fawr iawn, petasech chi yn gallu hoffi y fideo yma,
a tanysgrifio i sianel YouTube yr Ysgol Digidol. Ond na fi, na gyd fi'n gofyn. So fe'n ei drwg i neb, ydw e. Jyst bod chi'n hoffi fe, jyst cliciwch arno fe. A bod chi yn tanysgrifio i sianel YouTube yr Ysgol Digidol, bydd hwnna'n help enfawr i fi i gadw'r sesiynau yma i fynd, achos fi yn joio wneud nhw yn fawr iawn. Reit, diolch yn fawr i chi am hwnna, a ni'n mynd i symud mlaen nawr te. Un ail gweithgaredd ni yn hwn, sef, gadewch i ni gael neidio draw i'r, dyma fi nôl ar fy sgrin. Dewch i ni gael mynd nôl i dudalen cartref Express yn gyntaf te, gan glicio ar yr eicon, yr a fawr yn y cornel fyna. Dyma ni nôl ar dudalen cartref. A dewch i ni gael neidio draw i'r dudalen heriau. Nawr, bydd angen y dudalen heriau yn chi ar gyfer hwn. Felly, os nag chi wedi agor eto, mae'r ddolen yn sgrolio'r waelod y sgrîn. Iawn, newn ni sgrolio lawr te. Dyma'r her gyntaf i ni newydd orffen. A nawr dyma ni, i ni'n mynd i fod yn creu gwefan ar gymesuredd y myd natur. Iawn, ni'n mynd i fod yn creu gwefan ar gymesuredd, symmetry, y myd natur. Achos mae cymesuredd ddim yn rhywbeth sydd jyst yn digwydd mewn mathemateg a rhifedd. Mae o'n hamgylch ni drwy'r amser y myd natur. Iawn, chi ni fod yn creu tudalen we. A mae croeso i chi ychwanegu unrhyw luniau neu unrhyw wybodaeth ychwanegol i chi wedi bod yn dysgu amdano fe i hwn. Os dim rhaid i chi ddefnyddio'r testyn a'r drefn sydd gyda fi o gwbl, awgrym mewn hwn yn unig. Iawn? Ond be fi'n i fod yn neud yw, chi'n gweld yr holl destyn yma, cymesuredd y myd natur, dwi'n defnyddio'r holl destyn yma i adeiladu tudalen gwe broffesiynol ar gymesuredd. Oce, pawb barod? Bant ni de. Nôl ar Express, dyma fe. Felly, beth ni'n mynd i wneud? Wel, ni'n mynd i adeiladu tudalen gwe. Felly, cliciwch ar y deilsen borffor sy'n gweud adeiladu tudalen we. Clicio ar hwnna, mae'n mynd â ni mewn i'r golygydd tudalen we Adobe Express. Reit, na tew, am eisiau teitl yno ni. Wel, y teitl ni yw Cymesuredd y myd natur. Felly, croeso chi deipio fe, Cymesuredd y myd natur. Neu allwch chi wneud yr un beth â fi, a dewis ar dudalen heriau, Ctrl C i wneud copi, a wedyn draw ar Express, Ctrl V, a hwnna mynd i lido hwnna mewn, mynd i pasto fe mewn. Reit, allwch chi roi'ch enw chi fel is-teitl, bydde hwnna'n synhwyrol, neu allwch chi roi yr linell nesaf mewn, Cymesuredd dwyochrog a rheiddiol. Ni'n mynd i fod yn dysgu am ddwy wahanol fath o gymesuredd y myd natur. Cymesuredd dwyochrog, bilateral yn Saesneg, a cymesuredd rheiddiol yw radial yn Saesneg. Iawn? Rheiddiol dwyochrog. Reit te. Nawr, dewch ni gael chwilio am ddelwedd te o gymesuredd y myd natur. Nawr, enghraifft berffaith o hynny yw adenydd pilipala i arfach yr haf. Felly dwi'n mynd i glicio ar y gweilo ble mae'r arwydd plus, a dwi'n mynd i ddewis llun. A mewn fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am butterfly. Iawn, a dwi eisiau gweld chi'n gweld y cymesuredd yna? Mae'r ochr yma yn union yr un peth ar ochr yma. Dwi eisiau gweld pilipala ble mae'r cymesuredd yn amlwg. Iawn, dwi ddim yn amlwg iawn felly ar un le chi'n gweld ar ei ochr, achos dim ond un aden ni'n gweld fyna, ynddo fe? Dwi eisiau dewis un ble mae'r cymesuredd yn amlwg tu hwnt. A mae llwyth ohonyn nhw. Dwi wedi pasio rhyw 20, dwi'n yn gwybod pam dwi ddim wedi clicio ar un a gweud y gwir. Ond llwyth o'r rhain wneud y tro. A chymod beth, dwi'n mynd i fynd falle am hwn. Ia, hoffi hwnna. Iawn te. Ond dewch i ni gael edrych ar un thema, achos mae testyn gwyn, cefnir gwyn, so hwnna'n gweithio'n greit ydw e. Felly dewch i ni gael clicio ar yr ffon hyd lan yn y cornel top yn hyn, themau, a dewch i ni gael dewis thema arall. Iawn? Rhywbeth sy'n mynd i roi type fwy trwm i fi, rhywbeth fel yna, mae'r nightcap yna'n berffaith. Gred. Nawr, dwi ddim yn hoffi bod yn cuddio y pilipala, felly mae yna fwlch neis gyda fi lan yn y cornel top ochr chwith yn dweud. Felly dwi'n mynd i lusgo hwnna draw, dyna ni fel yna. A mae hwnna nawr ddim yn cuddio'r pilipala cymaint. Gret. Right. Nawr te, beth sy'n dod nesaf? Wel nesaf mae da ni te
mae da ni ddisgrifiad o gymysuredd ym myd natur. Felly, dewch i ni gael dewis dwi'n dewis y testyn yma i gyd fel hyn. Dewis hwnna i gyd. Copi o hwnna. A dwi'n mynd i ychwanegu cynllun hollti. Mae'r label yna'n Saesneg heddi am ryw reswm. Split layout yn Saesneg. Cynllun hollti. Roed. Nawr te, ar yr ochr dde, chi'n gweld y plus. Dwi'n mynd i glicio ar hwnna. Dewis testyn. A wedyn Control V. A dyna ni mae'r testyn am mewn. Right, nawr, dwi ddim yn moyn is-teitl cymesuredd dwy ochrog ar reiddiol yma. Felly dwi'n mynd i ddechrau fan hyn o flaen y cy, llusgo drosto fe, a cael gwared ar hwnna. Hwn yw'r teitl cymesuredd y myd natur, felly dwi'n mynd i newid hwn, fformatio fe, defnyddio naill ai H1 neu H2. H2 felly. Gret, na ni, dwi wedi fformatio'r testyn yna nawr. Delwedd ewch o'r hyn. Wel, chi'n gwybod beth, oedd y lluniau'r pilipalod na yn hyfryd, felly dwi'n mynd i felly dewis un arall sy'n dangos llwyth ohonyn nhw. Dyna ni, chi'n gweld yr holl wahanol enghreifftiau yna o gymesuredd ar adenydd yr pilipalod. Yr ieirfach yr haf, dwi'n meddwl. Reit, nawr te, mae'n gwefan ni'n dod ymlaen yn dda. Dewch i ni gael rhoi teitl addas iddo fe, cyn bod fi'n anghofio. Felly, gwefan cymesuredd. Gret. Iawn. Shwd ni'n dod ymlaen? Wel, nesaf te, mae da ni adran ar gyfer cymesuredd dwy ochrog. A enghreifftiau gymesuredd dwy ochrog yw pan mae'n adlewyrchu fel gyda adenydd pilipala. Chi'n gallu tynnu llinell syth lawr trwy gorff y pilipala a mae'n gymesur, mae un ochr fel sefyd, bron o bod yn adlewyrchu'r llall, fel edrych mewn drych. Enghreifftiau hwnna yw trychfilod, fel pilipala. Ni hefyd yn gweld mewn dail, a ni hefyd yn gweld mewn cregyn. Roed, felly dewch i ni gael meddwl am y tri gair pwysig na, trychfilod, dail, cregyn, a dewch i ni gael creu glideshow ar gyfer yr adran cymesuredd dwy ochrog yma. Right, nôl draw fi te. Dwi'n mynd i sgrolio lawr yma. Express mi ofyn i, right, beth ti moyn nesa? Nawr allech chi gario ymlaen gwneud cynllun hollti, ond mae'r glideshows yma yn hyfryd, a maen nhw'n edrych yn proffesiynol iawn. Felly dewch i ni gael ychwanegu glideshow fan hyn. Pan ych chi'n neud hynny, beth cyntaf sy'n rhaid chi'n neud yw dewis eich delweddau. Felly cofiwch beth ni moyn trychfilod, felly rhyw fath o drychfil neu trychfilod yn gyntaf, wedyn dail, felly deilen, a wedyn cragen neu cregyn. Na'r drefn, 1, 2, 3. Right. Felly dewch i ni gael chwilio te am drychfil. Felly, os na chwilio am insect, os yna rhywbeth fan hyn sy'n edrych yn gymesur. Beth am drychfil penodol? Allwn ni chwilio am rhywbeth fel ladybird, achos mae patrymau nhw'n rhai amlwg iawn ag nhw. Dyma ni, ie. Dwi'n meddwl, dwi'n hoffi bod fi'n gweld cefn y fuwch goch gota yna yn glir, a dwi'n gallu gweld y linell lawr y canol, a dwi'n gweld y cymesuredd yn adlewyrchu bob ochr. Felly dwi'n ei ddewis hwnna fel yr un cyntaf. Gret. Beth oedd y beth nesaf? Dwi'n gwneud drychfil dail sy'n nesaf, felly deilen. Iawn, beth am leaves neu leaf? Leaf, felly. Reit, dyma ni, a dwi eisiau gweld eto bod da ni'r adlewyrchiad yma lawr y canol. Eto, llwyth o'r rhain yn gweithio'n wych. Alla unrhyw un o'r rhain bron bod yn addas. Gweld yr adlewyrchiad yna lawr y canol. Na'r te. Sa'n bod pam bod fi cymryd gymryd amser. Felly ni wedi clicio rhyw gant o nhw. Dwi'n hoffi hwn. So mae fel siap calon. A mae'n edrych yn gymesur iawn, dwi e. Ia, na i fynd am hwnna. Gred. A mae da fi rhyw thema bach man, dys e, mae yna gefndir gwyn. Felly, os allai, fi'n mynd i drial cael cefndir gwyn ar gyfer trydydd un. Nawr, pidwch chi a phoeni hwnna, felly, os nad os da chi'r patrwm na, yna pidwch a phoeni dan yma. Gan bod da fi gefndir gwyn, a mae hwnna'n ddamweinio'r llwyr, wel, na i drial cadw'r patrwm na i fynd. Falle bydde ddim yn bosib. Y cregyn, right. Felly, shell, neu seashell,
Seashell, driau hwnna. Seashell. Dyma ni. Chi'n gweld? Mae yna gymesuredd gweithio dde lawr y canol fyna, a digwydd bod dwi wedi ffindo un gyda chefndir gwyn hefyd. Perffaith. Gred. Dyna'r lluniau yn y drefn. Iawn. Trychfil, deilen, cragen. Unwaith chi'n hapus gyda y lluniau chi wedi dewis, i ni wedyn yn clicio yn y cornel top ochr dde ar y botwm sy'n dweud cadw. A beth mae hwnna'n neud yw, mae'n mynd nôl yn un tudalen gwe i ni wedi bod yn adeiladu, gyda'r lluniau yma yn ei lle. A ni nesaf wedyn yn gallu ychwanegu testyn i fewn i'r cerdiau yma. Chi'n gweld sy'n digwydd nawr pan dwi'n sgrolio, dyma'r y top yn hyn, dyma'r cynllun hollti dwi wedi ychwanegu, a nawr wrth sgrolio i lawr, dyma'r llun cyntaf o'r gleidiwch. Chi'n gweld, dyw hwn ddim yn sgrolio. Os rhywbeth mae'n zoom o mewn yn y fe, mae'n nesau ar y fuwchgoch gota. A wedyn, wrth bod fi'n sgrolio, chi'n gweld mae'r cerdyn bach llwyd yma yn sgrolio i fyny, a wedyn pan mae'r cerdyn llwyd yna'n cyrraedd y top, mae'r llun yr fuwchgoch gota yn toddi fewn i'r ddeilen. A mae'r cerdyn y ddeilen yn diflannu, mae'r llun yn toddi fewn i'r gragen. A mae'r glaid tro yma'n ffordd berffaith o ddangos cymesuredd y myd natur. Right, eisiau ni ychwanegu testyn ar mewn i'r cerdyn yma. Nôl o fi'r dalen heriau, a dwi eisiau y teitl a yr frawddeg gyntaf, y ddwy frawddeg gyntaf yna. Copi o hwnna, Ctrl-C, draw fi, clicio ar y plus ar y cerdyn, testyn yw hwn, ie wir, Ctrl-V, a mae hwn yn deitl, H2 ar gyfer hwnna. Gret, a na sgrolio lawr, a dyma ni. Na gyd sy'n eisiau fi fan hyn yw hwn, dail, ... Clicio mewn hwnna, testyn, Ctrl-V, iawn. Popeth yn iawn. Sgrolio lawr. A chregyn. Dewis hwnna. Copi. Testyn. Ctrl-V mewn o fe. Nawr, ni wedi cyrraedd diwedd y gleidio yna. Mae'n gofyn i ni beth i ni moyn nesaf. Nawr, ni'n mynd i ychwanegu gleidio arall. Felly, falle bod chi'n meddwl, dan sôn, pam na gen i jyst wedi gwneud un gleidio mawr? Wel, beth sy'n neis yn dan o hwnnw? Mae rhoi gleidio ar ôl gleidio arall. Bydd dan ni ryw linell bach yn mynd i fyny yn dangos bod ni wedi symud o un adran ble ni'n siarad am gymesuredd dwy ochrog mewn i fath arall o gymesuredd, sef cymesuredd rheiddiol. Felly, i ni'n mynd i roi gleidio newydd yn syth ar ôl y gleidio sy'n newydd orffen. A mae hwn yn rhywbeth newydd, dwi ddim wedi gwneud lot o hwn o'r blaen, ond gewch chi weld, mae'n rhywbeth bach i wneud, ond mae e'n neud gwahaniaeth. Pan ni'n sgrolio, fyddwn ni'n gallu gweld bod ni'n mynd o un adran newydd. Right, gleidio. Right, wel, sy'n syniad fi pa ddelweddau sy'n angen yna i fan hyn, felly dych chi'n gael mynd draw i'r dudalen heriau. Right, conau pinwydd. Felly, cymesuredd reiddiol yw ble mae ydych chi rhyw bwynt canolig, a wedyn mae'r cymesuredd yn digwydd mewn rhyw gylch o amgylch. Meddyliwch am, mae'r enghraifft yn hyn, meddyliwch am olwyn beic a'r spokes yn mynd mas o'r pwynt canolig. Y myd natur, enghreifftiau o hwn yw conau pinwydd, pine cones, rhai blodau a anifeiliaid fel ser môr, ser efor a slefren jellyfish. Iawn? Felly, mae eisiau con pinwydd, blodyn, a wedyn naill ai ser efor neu slefren efor. Iawn? Con pinwydd, blodyn, ser efor neu slefren efor. Right, iawn te. Sa'n bod pam angen i fi gofio nhw, lle ddod nôl ymlaen i'r dudalen heriau, gofyn da fi eisiau, a chi fyd. Right, con pinwydd sy'n gyda, felly na i chwilio am pine cone. Dwi'n meddwl mae un gair yw pine cone. Ydych chi'n chwilio gyda 2 air? Ydych. Dwi'n meddwl bod lot fwy o ganlyniadau hefyd. 750 gyfer pine bwlch cone. 749 ar gyfer fel un gair. Oce, dim lot fwy. Right, a dwi eisiau un sy'n, chymod, yn mynd i ddangos y cymesuredd i fi, bydde hwnna'n gret. Sgrolio, nie. Chymod beth, dwi'n mynd i roi'r bwlch na nôl mewn. Oops. Wel, ydw i'n rhoi gwell canlyniadau fi? Na, yr un canlyniadau dwi'n cael. Right, dwi'n hoffi hwnna, chos fi'n edrych lawr ar top y conau yma.
a fi chi gweld y pwynt canolig a'r cymesuredd reiddiol na yn tyfu allan. Mae hwnna'n enghraifft da. Roed, beth oedd nesaf? Chi'n cofio? Dwi'm yn cofio. Nesaf yw, rai blodau. Iawn, reit. Felly, na just roi flower mewn fan hyn. Flower mewn fan'na, a dwi eisiau. Dyna ni, chi'n gweld, mae hwnna'n gred, hwnna'n gred, hwnna'n gred. Beth arall? Mae hwnna'n gred, hwnna'n gred. Ia, rein i gyd. Ia, llwyth o ddewis fan hyn, dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Hoffi hwnna. Ia, gred. A wedyn yn olaf, beth yw e? O ie, anifeiliaid fel seren fawr neu slefren fawr. Right, wel, dych chi'n gweld beth sy'n ar gyfer starfish. Gyda te? Starfish. Iawn. Ie. Iawn. Neu jellyfish. Jellyfish. Chylio mewn hwnna. Os yna rhywbeth sy'n cydio na i ddangos cymesuredd. Na beth i ni moyn gweld. Gwylwch. Hwna, ni'n chi gweld y pwynt canolig na. Ia, hwnna'r un i fi. Gwych. Iawn, felly, dyna fi wedi sorto'r lluniau'r glide show yma. Felly, yna i glicio ar cadw. Lluniau mewn. Ni'n mynd trwy'r un broses nawr. Ni'n mynd i cymesuredd reiddiol. Dewis y testyn. Copi. Nôl i Express. Testyn yw hwn. Control V. Teitl yw hwn. H2. Wedyn, sgrolio lawr. Dyma'r blodyn. Dewis y testyn. Rhai blodau. Copi. Nôl draw a fi. Testyn yw hwn. Control V. I lido hwnna mewn. Sgrolio lawr. Mae'r cyw glas na yn hygoel yn dwi. Fel Kevin dyr hwnna. A wedyn, ac anifeiliaid fel seren fawr a slefren. Copi. Nôl a fi. Testyn yw hwn. Lido. Gwych. Reit wel ni bron yn dod i ben. Yn ola fi ni moyn creu rhyw fath o grid lluniau. Iawn? Felly, ni'n mynd i roi grid lluniau o luniau eraill o gymesuredd ym myd natur, ond mae eisiau testyn cyn hynny. Felly, dewch ni gael ychwanegu testyn. Iawn? Dewis testyn. Dyna fe. A dyma'r testyn fan hyn. Alli di feddwl am ragor o enghreifftiau fel hyn? A fan hyn nawr, dyma ni. A dewch ni gael rhoi hwnna'n header 2, canoli hwnna felly hyfryd. A o dan yr teitl ola yna, dwi'n mynd i ychwanegu grid llun. A beth sy'n mynd yn y grid llun? Wel, allai chwilio am bethau dwi heb wneud eto. Allai chi hyd yn chwilio am y gair Saesneg symmetry. Iawn, a gweld os na enghreifftiau o natur fan hyn. Mae hwnna'n sicr yn dwi. Chi'n gweld nawr, allai just mynd trwyddo yn clicio'r wahanol bethau. Dewch ni gael mynd i symmetry, beth am symmetry nature? Dyma ni. Hwna'n enghreifftiau fan hyn. Ni wedi cael hwnna, ni wedi cael deilen yn barod. Beth am rhywbeth fel gwyneb tiger? Ie, chi'n gweld yr marciau ar wyneb y tiger. Mae yna gymesuredd dwy ochrog fyna. Dych ni gael seren fawr, starfish. A chi'n gweld, fan hyn nawr, allwch chi feddwl am cymaint o bethau, cymaint o enghreifftiau posib o gymesuredd y myd natur. Dyna'ch job chi nawr, ac ychwanegu nhw i fewn. Hwn mewn te. Iawn. Meddylwch am wynebau, patrymau, meddylwch am anifeiliod, ac hefyd meddylwch am blanhigion. Iawn. Lle chi fynd am leaf eto. I weld os gewch chi rhywbeth bach gwahanol fan hyn. Rhywbeth gyda siap mwy amlwg. Felly beth am deilen dderwen, oak leaf. Rhywbeth fel hyn.
Gret. Felly, ychwanegwch chi gymaint eich chi moyn. A chi'n gweld wedyn, mae'n creu y grid yma i chi. A chi'n gallu penderfynu os ych chi moyn i rhywbeth fod yn lun mawr, os ych chi moyn symud yn ôl, symud ymlaen, dileu, neu dewis llun arall yn ei lefe. Iawn? Ar hyn o bryd, hwn yw'r llun mawr, ynddo fe? Ond felly bod fi moyn y teigr i fod y llun mawr. A'r cregyn yma i fod yn llun bach. Felly, allwch chi, a newid y trefn, dyna ni, welwch chi bod chi wedyn yn creu grids gwahanol wrth wneud yma, math yma o beth. Iawn? Gred, dyna ni, unwch chi'n hapus gyda'ch grid, allwch chi glicio'r cadw yn union fel o'ch chi'n neud pan o'ch chi'n creu'r glide show. A dyna ni, chi'n gweld, mae da fi nawr y grid lluniau yma. Cool, ynddo fe? Fan hyn o dano. Nawr, fel mae hwnna'n gweithio, wel, dewch chi ni gael gweld ein gwefan ni. Iawn? Allwch chi rannu'ch gwefan chi wrth glicio rhannu a cyhoeddi i'r we, creu dolen, bydd yna'n rhoi dolen i chi, ac unrhyw un sy'n clicio ar hwnna, weld y wefan i chi wedi creu. Os ych chi moyn gweld siwt bydd hwnna'n disgwyl i ymwelwyr i'ch gwefan chi, jyst cliciwch ar cyflwyno fan hyn ar y top. A dyma ni nawr, mae'n mynd â fi i fersiwn fyw o'n gwefan ni. A beth chi'n mynd i weld yn nawr, yr holl animeiddio ar glide shows yn gweithio fel maen nhw fod disgwyl. Sgrolio lawr. Hyfryd. Nawr te, a ni'n symud mewn nawr i'r glide show cyntaf, felly bywch gwchgota na ddim. A cadwch chi gymas nawr am pan ni'n symud o un glide show i'r llall. Dyma ni, ddisgrifiad, cymesurau ddiochrog, trychfilod. Mae'r llun yn mynd i doddi hyfryd deilen, dail. Yr cerdyn yn diflannu, llun yn toddi, cregyn. Right, watchwch beth sy'n digwydd nawr, achos hwn yw diwedd y glide show cyntaf. Nawr, y lle bod yr cragen yn toddi fewn i lun cyntaf cymesurau reiddiol, drwch beth sy'n digwydd, yn hytrach na hynny, i ni'n cael y linell yma yn dod i fyny. Chi'n gweld, mae'n torri rhwng y ddoi, adran. Ni'n gallu gweld bod yna adran newydd yn dechrau fan hyn gyda'r conau pinwydd yma. Dyma ni ddisgrifiad o gymesurau reiddiol. Dwlis ar lliw blodyn a'n ymddangos trwy'r conau. A wedi fi'n gwybod bod yna las hyfryd yn dod nesaf, yn gysau. Dyma fe, waw, mae'r lliwiau yna'n gweithio mor dda pan ni'n creu glide show fel hyn. Ac yn olaf wedyn, sgrolio lawr, dyma ni i fewn i'r grid llun. A wrth glicio ar unrhyw un, mae'n agor e lan. Chi'n gweld fel hyn, chi'n chi sganio trwy'r lluniau yn eich grid llun. Hyfryd. Wel, dyna ni, ffrindiau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gweithgareddau yma ar gyfer Diwrnod Rhifedd. Gobeithio bod chi wedi cael hwyl yn camu trwy'ch papur. Felly bod chi heb wneud eto. Gobeithio gewch chi hwyl pan fyddwch chi'n wneud hwnna. Gobeithio bod chi wedi mwynhau adeiladu dudalen we. Dwi wedi joio mas draw yn just yn sylwi eto ar y cymesurau yma sydd ym mhob man y myd natur. Mae'n anhygoel bod pethau cymesur fel hyn yn digwydd yn naturiol. Hollol anhygoel. Os ych chi wedi mwynhau, wel dewch i'r sesiynau nesaf. Iawn, fel wedys i, mae yna 9 sesiwn gyda ni rhwng hanner tymor a gwyliau'r haf. Yr wythnos gyntaf yn ôl yw wythnos empathy neu diwrnod empathy. Wedyn mae da ni bethau fel diwrnod cefnforoedd yn dod lan. Mae da ni weithgareddau arbennig ar gyfer diwedd blwyddyn ysgol, achos bod y haf yn dod. Llwyth o bethau hwyl. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi mynd i weld beth sydd ar gael a bod chi'n cofrestru, achos heb gofrestru, gewch chi ddim y gwobrau am ddim i'ch disgyblion. Right, diolch am ymuno gyda fi ffrindiau. Diolch yn fawr iawn i chi. Joiwch chi'r gwyliau hanner tymor na, a cofiwch, os ych chi lan yn Steddfod a chi'n gweld fi'n cerdded i bo, bod chi'n gweiddi helo. Byddai'n falch iawn yn dweud helo yn ôl i chi fyd. Right, hwyl am y tro de, a welai chi ar ôl hanner tymor. Hwyl fawr.